Еицырдыруа аԥсуа археолог, аҭоурыхдырҩы, кавказҭҵааҩы Олег Бӷажәба илагала рацәоуп аԥсуа ҭҵаарадырраҿы. Иара инапы иҵыҵит хәы змаӡам аусумҭақәа, урҭ аҿар реиҵааӡараҿы ицхыраагӡа дууп. Иахьатәи ҳаиқәшәара машәыр иҟамлаӡеит, акыр шықәса иусура алҵшәақәа, иҩызцәа, иҵаҩцәа иҟарҵаз аԥарала иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы аҭҵаарадырратә конференциа хацҳаркит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиубилиар ихьӡала иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы атәыла ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Даара гәахәас иҟаҳҵоит, иахьа абас ҳаиқәшәаны аамҭа уадаҩ ҳашҭагылоугьы, иналукааша аԥсуа ҵарауаҩ, аҭҵаарадырҩы, адырра аганахьала даара акыр шәарда аџьабаа збахьоу, аԥҵамҭақәа рыла акыр ҳнаука аԥхьаҟа изгахьоу Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба. Ианакәызаалакгьы аҳәынҭқарра фундаментс иамоу, уасхырс изықәгылоу, зегь раԥхьа игылоу аҵарадырроуп, зегь раԥхьа игылоу аҭҵаарадырроуп, ари еилкаау аксиомоуп. Аха ҳара зны-зынла убри ианаҳхашҭлогь ҟалоит, уи ус иҟамлароуп, избанзар зегь раԥхьа игылоу, иара абра ҳахьгылоу ахәышҭаараҿы, абрантәи иалагаз ахырхарҭақәа роуп аԥсуа ҳәынҭқарра ахьыԥшымрахь икылызгаз. Олег Бӷажәба авторс дрымоуп 150 инарзынаԥшуа аусумҭақәа, урҭ рахьтә амонографиақәа 15. Аҵарауаҩ 2006 шықәсазы иҭыҵыз 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы Аԥсны аҭоурых арҵага шәҟәы авторцәа дыруаӡәкуп. Иара убас 2007 шықәсазы иҭыҵыз 21-тәи аамҭа инаркны Аԥсны аҭоурых захьӡу ашәҟәы. Олег Хәыхәыт-иԥа иҟаиҵахьоу уазхәыцыр, 80 шықәса акыр деиҳауп. Иҟалап, 80, 100 рҟынӡа иҟаиҵахьоу еиҳараӡак иаҵшьуеит сара аҿарацәа рааӡараҿы. Уи Аԥсуа ҭҵааратә институт азыҳәа, ҳакадемиа асистема азыҳәа иаанаго даараӡа ирацәоуп. Олег Хәыхәыт-иԥа акрааҵуеит, аханатәгьы иахьынӡасгәалашәо, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум далоуп. Насгьы идам-здам, даҽаӡәы изымдыруа адыррақәа иманы, убас алшарақәа иман дыҟоуп. Гәык-ԥсыкала апрезидиум ахьӡала иудсныҳәалоит иахьатәи уиубилеи. Олег Бӷажәба Аԥсны 19-тәиуи абжьаратәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа аиланхарҭақәа, аԥсыжырҭақәа, иара убас Мықә, Бедиа, Афон ҿыц ауахәамақәеи урҭ инарҷыданы абаагәаратә комплексқәеи рҿы ажрақәа мҩаԥигон. Аҵарауаҩ аиха-металлографиа ала СССР аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуаз археологиа аинститут анаукатә методқәа рлабораториаҿы астажировка дахысуан. 500 инарзынаԥшуа Аԥсны 19-тәиуи абжьаратәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа аихеи аџыр иалху егьырҭ амаҭәахәқәеи рметаллографиатә анализ мҩаԥигеит. Иара иоуп раԥхьаӡа усҟантәи иҵысыз зхы ркыз аԥсабаратә аҭоурыхтә методқәа еиларсны, ҷыдала анапҭарақәа, амаҭәарқәа иаԥырҵаз реилазаашьа, урҭ шеилоу, рыӡрыжәра, рычҳара, рыҵарра, анҵыра ироуа, зегьы-зегьы абас. Анышә аԥшьлыхи аихалыхи, еиҳарак убарҭ ахырхарҭақәа. Егьыс нас егьырҭ еиуеиԥшым азҵаарақәа ҭиҵаауан, абаақәа, ауахәамақәа дрылахәын, ҳара ҳекспедициа анаукатә усзуҩ еиҳабыс дҳаман, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, иахьагьы ус дыҟоуп. Аиаша азыҳәан, усҟан алагалақәа иҟаиҵаз иахьагьы ахәшьара дуӡӡа ауҭартә иҟоуп, иахьагьы иара даҳамаӡам. Олег Бӷажәба ԥыхьатәи СССР иахьаҵанакуаз, заатәи Дамасктәи аџыр иалху аҳәақәа раԥхьа изыԥшааз иара иоуп. Аҵарауаҩ анапҭәра аҭоурых ҭиҵаауан. Олег Хәыхәыт-иԥа аартра дуӡӡа давторуп. Абри Дамасктәи аџыр ҳәа изҿу иалху аҳәачаԥақәа раԥхьаӡа акәны изыԥшааз, нас аметаллографический анализ ҳәа иҟоуп иҟаҵаны ишьақәзырӷәӷәаз иара иоуп. Уи адагьы иара ишьақәирӷәӷәеит, ара аибашьраҿы рхы иадырхәон амацара акәӡам, абри адунеи аҿы даара зҵакы дуӡӡоу анаукаҿы аҭыԥ ӷәӷәа аанызкыло абри Дамасктәи аџыр иалху аҳәачаԥақәа ахьыҟарҵоз иаҭыԥуп Аԥсны. Убри анаукаҿы, археологиаҿгьы даара иаҳәоу, иаҵанакуа ҭбаауп. Иналукааша ҟазшьарбагас имоу Олег Хәыхәыт-иԥа апрофессионалра. Иҟаиҵозаалакгьы, нас ҳарҭ уажә анаукоуп ҳазлацәажәо, профессионалла, ҵарадыррала дазнеиуеит. Аконференциаҿы иқәгылоз аиубилиар иҭҵааратә ҭынха ахә акыр ишыҳараку азгәарҭон, аринахысгьы иусумҭақәа рыла аҭҵаарадырраҿы алагала ҿыцқәа рыҟаҵара изеиӷьаршьеит. Аԥсуа институт аҿы иахьагьы ҽа бӷьыцк ҳҭоурых аҿы иааҳарҳәеит. Анаукатә традициала иааӡо Олег Хәыхәыт-иԥа иахьа 80 шықәса ахыҵра, иахьа аҵарауаа Аԥсны иҟоу ракәым, анҭыҵгьы алахәны иахьа иазгәаҳҭоит, саргьы гәык-ԥсыкала идысныҳәаларц сҭахуп. Ҩызак иаҳасабала, еиҵбык иаҳасабала, коллегак иаҳасабала, апарламент ахьӡалагьы гәык-ԥсыкала идысныҳәалоит иубилеитә мшы, ақәра ду Анцәа иаҭәеишьааит. Олег Бӷажәба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы акымкәа абиԥарақәа идырреи иԥышәеи рымаидахьеит. Аҵарауаҩ Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихҵоуп, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.